Genesis bung 9. Noa toh Pathian thukhun. Huan Pathianin Noa leh a tapate a vualzawl a, a kiang uah, Chi tampi suangin hong pung unla, lei hon luah dim un. Leitunga sa chiteng leh tunga leng vasate chitengin nou kihtakna leh lauhna a nei ding uh. Hiaite leh leia bokvaka pai tengteng leh tuipia ngasa tengteng na khut ua piak ahi ta uhi. Thilhing tangthei chitengte nou adingin nek ding ahi ding ua, anteh hing ka hon piak bangin bangkim ka hon pe vek hi. Himahleh sa a hinna sisan toh zaw na ne khawm ding uh ahi kei. Na hinna sisan phu ka la ngeingei ding. Sa chiteng lakah ka la ding a, mi lakah leng, michih a sanggamte uh lakah mite hinna phu ka la chiat ding. Mi sisan suah mi kuapeuh huai mi mahin ama sisan a suah ding. Pathian batpih a mihing bawl ahi ngala. Nou chi tampi suangin hong pung unla, ta leh nau tampi nei unla, leitungah hong pung un, a chi hi. Pathianin Noa kiang leh a kianga om a tapate kiangah, Ngai un, keimah mahin na kiang uah leh na nung ua na suante uh kiangah leng ka thukhun ka hihkip hi. Na kiang ua om thilhing chiteng, na ompih uh vasate, gante, na ompih uh leia sa chitengte kiangah leng, long akipan hong pawt tengteng leia sa chiteng kiang nangawnah na kiang uah ka thukhun ka hihkip ding. Sa tengteng leng tuichim a hihmanin a om nawn kei ding ua, lei hihse dingin tuichim a tung nawn kei ding, a chi hi. Pathian mahin kei leh nou leh na kiang ua thilhing chiteng omte kalah suan tawp neilou a omte adingin hiai ka thukhun chiamtehna ahi ding hi. Meipi ah ka sakhitui hup ka zamsak a, huai kei leh lei kala thukhun chiamtehna ding ahi. Huan hichi ahong hi ding a, leitunga meipi ka kaisakin meipi ah sakhitui hup a kimu ding hi. Kei leh nou leh sa tengteng laka thilhing chitengte kala ka thukhun a om ka thei gige ding. Sa tengteng hihmang dingin tui a let nawn kei ding hi. Meipi a sakhitui hup a zam chiangin Pathian leh leitunga sa om tengteng laka thilhing chiteng kala tangtawn thukhun om thei gige, ka thei gige theihna dingin ka en zel ding, a chi hi. Pathian mahin Noa kiangah, Hiai kei leh leitunga sa om tengteng kala ka thukhun hihkip chiamtehna ahi, a chi nawn hi. Noa leh a tapate. Noa tapa long akipan pawtte Shem, Ham leh Japhet ahi uhi. Kanan pa Ham ahi. Hiai mi thumte Noa tapate ahi ua, amaute akipan pawtten leitung pumpi a zel suak uhi. Lou nei mi in Noa ahong om pan a, grep huan a bawl hi. Uain a dawn a, a kham a, a puanin ah a lumkhial ta hi. Kanan pa Ham in a pa lumkhial a mu a, inpua a om a unau nihte a va hilh hi. Shem leh Japhet in puan a la ua, a liang ua kizawnin a nung pai ua, a pa uh lumkhial a va khuh uhi. A mai uh lehlam ngain a pa uh lumkhial a mu kei uhi. Noa uain kham ahong halh a, a tunga a tapa naupang pen in a hihdan a hon thei ta hi. Kanan hamsiatin om hen, a sanggamte sikhate sikha ahi ding, a chi hi. Shem, Toupa Pathian phatin om hen, a sikha in Kanan om hen. Pathian in Japhet hihlian henla, a sikha in Kanan om hen, a chi lai hi. Tuichim tun nungin Noa kum 350 a dam hi. Noa damsung tengteng kum 950 ahi a, huchiin a sita hi.